Khulumka bahai tongbai rangsangni takuktai bukuksong khaklai norok jotono kaham kwrwng no tongbai jana jora kwdwkma kawi thangkha norokni bwskango phaimaliya tamni hinkhe samung nok nukhung rogo biji wngwi tongo bai sal brum brum no norok bai nukjak phaiwi omo haikhe kok sanani jora khosor bai jora manya bai norok no kok thaisa thaini sanani jora manya wngwi tongo just tini kisisa jora mankha norok bai kok thaisa thainwi sanani bagwi haino hai Facebook laibo ma phaijak piuka tini kisisa norok bai nukjakmani karon wngkha tei main topic wngkha lai thangnai sal kisisa swkang RC Ghat ni borom gwnang MLA Ranjit Debormani kaya maya swnambai sokchalaimani bono khoktwi musulaimani lathirlaimani bono twiwi hor sunulaiwi yapa khorolaimani mwnwilaimani a kokthai kothoma twi no tini kisisa reaction inani bagwi norok bai Facebook laibo nukjakmani se norok jotono sio norok jotono saimano RC Ghat ni borom gwnang MLA Ranjit Deborma bo bomahai MLA bo bomahai borok bo lukurokno hada hamjak bo lukurokno nada nai bini Bidhan Sabha Kendra o bo lukurokno bwswk communication kai twi dulwi tong bwswk naikolwi tong omorokno norokno sanani nangya jotono nugui tongo jotono sawi man tongo RC Ghat ni borom gwnang MLA Ranjit Deborma o tipra sorokni bagwi kwbangma thai thaiyo thangwi no bo khorang tisao illegal migrant rokno twiwi Roman script ni kokno twiwi tei dophা bahaikhe thangnai dophা bahaikhe kuchukhai bachaimanai bibinno kokno twiwi bo somning no chai togwi tongo khachigwi tongo omorok jotono norok nugui tongbaio haifano lai thangnai salo bini kaya maya swnambwi bini mangpli rokno bini photo rokno hor sunuwi sokchalaikha yapa khoroplaikha bono khoktwi musulaikha lathirilaikha belai kheno sak nangya selema singsa bini kaya mayani sakao amswkhe lasima singsa khlaijakha sabo khlaikha sabo o samungno swkang chengkha phiaba belai no warma singsa rangsani takuktai buksong o samungno swkang chengnai o samungno yagrinai o lasima singsa tomung sitra khlainai rok abo phatar hani phainai rokya kusung kusung rajani bongshoni thwi kwrwngjak omohai borok se tini borom gwnang MLA Ranjit Debormani kaya maya sokchalaio belai no wanama singsa rangsangni takuktai buksong sini tipra sarok kitcha phono oro kwrwi wasungmabo kwrwi khoroksa tiprasani bagwi tini bwkhao thwi klaiwi khorang tisai tongnai omohai borok no se tini sak nangya tini kaya maya swnambwi tini sokchalaio hinkhe tipra sarok cherai phangsini simi mai chawi phaimani
o maini sikonsa gian phano kreikho baksa nai tongnai o bidino nugui tongnai baksa anophono saya himano ba anophono tini akonmon khainan bagui suru khlaimano phiaba kobui kok hingke omono o samung abo nungbai angno tini khlai tongo rangsani takhokte buksong tamni bagai khlai hingke electiono kaplai khainani montri manani MLA manani asukthai kaham manani asukthai kaham hangkai MLA manano MLA mankhang te MLA beton se 1 lakh 2 lakh 3 lakh tangnai bafro dalam tangano rabat bagan kanile kani kayano bosa botui rongno dili logo pori ruano phiaba tini omahai borok se tini borom ganang MLA Ronjit Debormani kaya maya no tini soksa oi tongo phiaba a jagao nung angno tini omahai samung sitra khlai tongo rangsani takhoktai buksong